Ini aku bikin ketan serundeng. Wow, enak banget. Ini kelapanya yang udah aku bikin serundeng seperti ini, pakai gula aren sama dikasih daun serai, kasih daun pandan, terus daun jeruk ya. Ini kasih pewarna merah, terus yang ini original. The heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of us through the universe. So when the time gets hard, there's no way to turn as it promised.